Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu, selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidup. Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu, selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku.
Shalom dan selamat pagi kepada saudara-saudari yang diberkati oleh Tuhan. Pada pagi ini, ya, seperti mana yang kita nyanyikan tadi, Bapa sangat baik, sungguh baik, dan kasih-Nya melimpah dalam hidup kita. Dan pada pagi ini kita juga bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan untuk berkat yang Tuhan sediakan kepada kita pada pagi ini, pada hari ini dan sepanjang hari ini. Saudara-saudari sekalian, tajuk perkongsian saya pada kali ini yaitu keseimbangan masa antara bekerja, keluarga dan Tuhan. Keseimbangan masa antara bekerja, keluarga dan Tuhan. Saudara-saudari sekalian, adakah Allah peduli, adakah Tuhan peduli tentang pekerjaan dan kualiti kerja yang kita buat? Ya, Allah peduli. Jika kita melihat dalam firman Tuhan, Allah akan mengadili semua perbuatan kita, yang baik, yang jahat, maupun yang tersembunyi, dalam Pengkhotbah bab 12 ayat 14. Tuhan peduli akan apa yang kita perbuat dan bagaimana baiknya kita melakukan pekerjaan kita. Yerobeam, seorang muda yang cekap, dan apabila Raja Salomo melihat betapa rajinnya Yerobeam bekerja, Raja Salomo memberi dia tugas sebagai pengawas semua orang Rodi di wilayah suku Manase dan Efraim. 1 Raja-Raja bab 11 ayat 28. Ya, dan Pengkhotbah bab 9 ayat 10 berkata, jalankanlah segala tugasmu dengan sungguh-sungguh. Ya, jalankanlah segala tugasmu dengan sungguh-sungguh. Apapun yang kita kerjakan, lakukanlah dengan baik. Nikmati masa kita menjalankan tugas dan barulah kerja kita akan berhasil. Kita harus berusaha meskipun menghadapi jatuh bangun dalam pekerjaan. Kita tetap bekerja keras, ya. Namun jangan buat kerja hanya untuk menjadi cepat kaya. Kekayaan yang diperoleh dengan mudah cepat habis, tetapi harta yang dikumpulkan sedikit demi sedikit akan semakin bertambah. Amsal bab 13 ayat 11. Ada juga orang yang begitu malas bekerja. Paulus dalam surat 2 Tesalonika bab 3 ayat 11 sehingga ayat 12. Kami berkata demikian kerana kami mendengar bahawa ada beberapa orang di kalangan kamu yang bermalas-malas. Mereka tidak melakukan sesuatu pun kecuali mencampuri urusan orang lain. Demi nama Tuhan Yesus Kristus kami memerintahkan dan memperingatkan orang seperti itu bahawa mereka mesti hidup dengan sepatutnya dan mencari nafkah sendiri. Anda seharusnya bekerja. Kita seharusnya bekerja. Mengapa? Kerana dengan pekerjaan kita boleh mencari sumber pendapatan sendiri untuk menampung kos sara hidup kita sehari-hari. Ada orang mencari alasan untuk tidak bekerja. Oh, mak bapak tidak suruh, anak tidak suruh, susah cari kerja dan sebagainya alasan. Kata-kata ini ditujukan bagi orang yang sudah layak bekerjalah, seperti mereka yang sudah habis belajar sebagai contoh. Ya, sementara menunggu graduasi ataupun hari penamatan menerima sijil beberapa bulan, bolehlah mencari wang untuk tambang pergi balik ataupun kos pengangkutan tempat tinggal apabila anda menghadiri penamatan anda, khususnya jika anda membawa mak bapak anda untuk datang ke universiti ataupun college di mana tempat anda akan tamat belajar. Ya, jadi semua itu memerlukan wang. Dari mana kita dapat wang jika kita tidak bekerja? Duduk di rumah menunggu masa tiba. Jika kita boleh bekerja, kita carilah peluang bekerja sementara waktu, meskipun ianya sebulan, 2 bulan ataupun 3 bulan. Ya, jadi saya juga pernah, sementara saya menunggu keputusan SPM, saya juga pernah bekerja part time 3 bulan di sebuah restoran di Miri ini. Dan ketika saya tingkatan 6 juga, ketika hujung minggu saya juga bekerja mencari nafkah sendiri, karena saya tahu bahawa untuk membeli buku teks ketika saya dalam tingkatan 6, buku teks sangat mahal pada waktu itu, saudara-saudari sekalian. Oleh itu saya carilah peluang bekerja hujung minggu ataupun cuti-cuti perayaan ataupun cuti umum. Cukuplah saya mendapat 30 ataupun 60 dalam masa 1 ataupun 2 hari. Jadi itu sebagai contoh.
Bagi anda yang sudah dewasa, carilah kerja baik-baik. Jangan berhenti kerja sana sini. Dan orang lain sudah naik gaji, anda masih gaji permulaan setiap kali anda bermula kerja yang baru. Betul? Jadi alasan letihlah, banyak kerjalah dan sebagainya. Ingat, susah-susah dahulu, senang-senang kemudian. Kita harus berdisiplin dan berdikari sendiri, menjadi teladan yang baik kepada keluarga kita. Jangan kita mahu dipelihara oleh keluarga kita sampai kita dewasa pun keluarga kita menanggung kita, ataupun secara berterusan. Jadi saudara-saudari sekalian, bertindaklah kita, carilah kerja, dan pekerjaan itu utamanya bukan sesuatu yang dilakukan seseorang untuk hidup, ya, melainkan sesuatu yang merupakan panggilan hidupnya. Melalui pekerjaan sebenarnya kita dapat menemukan kepuasan rohani, kita dapat menemukan kepuasan mental dan jasmani, dan melalui pekerjaan juga saudara-saudari sekalian kita dapat mempersembahkan diri kita kepada Tuhan. Seperti mana yang saya katakan di awal tadi, apapun yang kita lakukan, sama ada pekerjaan kita lakukanlah untuk Tuhan. Bagaimana kita dapat menyeimbangkan masa bekerja dengan keluarga? Ya, bagaimana kita dapat menyeimbangkan masa bekerja dengan keluarga? Betapa pendeknya umurku engkau tentukan. Bagi engkau seumur hidupku tidak bererti apa-apa. Sesungguhnya hidup setiap orang seperti hembusan nafas. Hidup mereka berlalu seperti bayangan. Segala perbuatan mereka sia-sia. Mereka mengumpulkan harta, tetapi tidak tahu siapa akan mewarisinya. Mazmur bab 5 ayat 3. Pengkhotbah bab 5 ayat 3 juga berkata, semakin kamu khawatir, semakin besar kemungkinan mendapat mimpi buruk. Semakin banyak kamu bercakap, semakin besar kemungkinan mengeluarkan kata-kata bodoh. Saudara-saudari sekalian, meskipun kita dipanggil untuk bekerja keras, saya tadi mula-mula perkongsian saya menggalakkan anda untuk bekerja, ya. Mazmur yang saya bacakan tadi mengingatkan kita agar kita memastikan pekerjaan kita tidak memudaratkan kesehatan kita, hubungan kita dengan keluarga, dan masa kita dengan Tuhan, ya. Ada orang bekerja keras siang malam, tetapi dia tidak peduli akan kesehatan dirinya, dia tidak peduli akan keluarganya, hingga akhirnya merosakkan hidup baik secara fisikal, mental, emosi, sosial, dan rohaninya juga terjejas. Sia-sialah kita bekerja, saudara-saudari sekalian, kalau kita bekerja keras kemudian kita memudaratkan kesehatan kita sendiri. Duit gaji yang kita pakai, yang kita dapat siang malam itu, akhirnya diguna pakai untuk membayar kos perubatan sahaja. Bukankah ini sia-sia? Pengkhotbah mengingatkan kita, jika kita terlalu khawatir akan pekerjaan, akibatnya akan menjejaskan kesehatan mental. Kita akan banyak fikir sehingga akhirnya tidur pun kita bermimpi tentang kerja. Sebab di kepala kita, di fikiran kita, siang malam berfikir pasal kerja sahaja. Dalam Keluaran bab 16 ayat 23, Musa berkata, Tuhan memerintahkan bahawa esok hari rehat, hari suci yang ditabiskan baginya. Pada hari ini, bakarlah apa yang hendak kamu bakar, dan rebuslah apa yang hendak kamu rebus. Yang selebihnya, hendaklah diketepikan dan disimpan untuk esok. Teks ini mengingatkan kita agar kita mempertahankan kehidupan jasmani dan juga rohani kita. Meski makanan penting untuk jasmani, jangan lupa pula makan makanan rohani, yaitu firman Tuhan. Kita tidak dapat hidup tanpa makanan. Begitu juga kita tidak dapat hidup kalau tiada makan makanan rohani. Mulai setiap hari, setiap pagi, dengan hal yang memberi faedah kepada jasmani kita, kepada fizikal kita, kepada sosial dan juga kepada rohani kita, agar kita dapat menghadapi beban dan berjuang dalam pekerjaan pada hari ini dan kehidupan sehari-hari kita, sepanjang hari ini, minggu ini, bulan ini dan tahun ini. Saudara-saudari sekalian, hari esok adalah hari suci, hari khas untuk Tuhan. Apa kata kita berfikir, ya, dan bertindak dengan komitmen bahawa kita akan pergi ke gereja esok dan membawa keluarga kita bersama, berdoa dan memuji Tuhan bersama dengan keluarga kita, bersama dengan jemaah di gereja kita, dan kita dapat melayani bersama, dan kita datang
dan mengekspresikan rasa rindu kita untuk mendengar khotbah, dan kita juga saling memperhatikan satu sama lain ketika kita datang ke rumah Tuhan beribadah. Saudara-saudari sekalian, Yesus meskipun dia sibuk dengan kerja dan pelayanannya, dia mengambil inisiatif sendiri untuk berehat. Dalam Markus bab 6 ayat 31, orang yang datang dan pergi di tempat itu sedemikian banyak sehingga Yesus dan pengikut-pengikutnya tidak sempat makan. Oleh itu, Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya, marilah kita pergi ke tempat yang sunyi, supaya kita dapat sendirian dan kamu pun boleh berehat. Teks ini menunjukkan bahawa terdapat ada masa untuk berhenti bekerja dan berehat, untuk bersendirian, untuk bertenang, dan untuk menyembah Tuhan. Jangan kita berkata, oh tiada masa, oh saya sibuk bekerja, saya letih, dan hari Ahadlah saya mau berehat. Saudara-saudari sekalian, masa dengan keluarga, masa dengan Tuhan akhirnya kita abaikan, dan masa bersama dengan Tuhan kita tidak utamakan. Allah berjanji dalam Pengkhotbah bab 5 ayat 19, Allah berjanji, jika Allah memberi orang harta dan kekayaan dan membolehkan mereka menikmati kekayaan itu, haruslah mereka bersyukur dan menikmati segala hasil kerja mereka. Itu juga pemberian Allah, kerana Allah membolehkan mereka bersukacita. Kerana mereka tidak perlu khawatir betapa pendeknya hidup ini. Saudara-saudari sekalian, marilah kita menjaga keseimbangan masa kita bekerja. Kita juga dalam masa yang sama, kita menjaga masa kita bersama dengan keluarga kita. Dan yang paling penting dan paling utama, kita menjaga masa kita dengan Tuhan. Dan saya percaya jika kita mendahulukan Tuhan setiap hari, setiap pagi dalam hidup kita, maka pekerjaan kita, persekolahan kita, dan hubungan kita, kesehatan kita, dan semuanya akan di bawah penjagaan dan pemeliharaan Tuhan. Amin. Sekianlah perkongsian daripada saya pada sepanjang minggu ini. Diharapkan apa yang kita pelajari sepanjang minggu ini dan sepanjang minggu-minggu yang akan datang, yang akan dikongsikan oleh rakan-rakan sepelayanan, dapat memberkati kita ketika kita mengambil masa merenung firman Tuhan setiap pagi. Dan saya berdoa agar lewat daripada renungan saluran bangkit ini, ya, keluarga kita diperbaharui, hidup kita diperbaharui, hubungan kita dengan Tuhan diperbaharui, hubungan kita dengan orang lain diperbaharui, dan kerohanian kita, iman kita diperbaharui setiap pagi, setiap hari, ya. Jadi sekian saja perkongsian pada pagi ini. Mari saya memimpin kita dalam doa sebagai respon kepada firman Tuhan pada pagi ini. Bapa kami dalam kerajaan syurga, kami bersyukur untuk penyertaan Tuhan sepanjang minggu ini. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, dan esoknya kami mau datang kepada Tuhan. Jadi sebelum itu kami sekali lagi bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan untuk pekerjaan, persekolahan, kesehatan, hubungan, dan segala berkat-berkat Tuhan yang tidak terhitungkan. Biarlah apa yang kami renungkan sebentar tadi, kami dapat rendah hati menerimanya, terbuka hati menerima firman Tuhan. Dan biarlah firman Tuhan ini mengajar, menegur dan memimpin hidup kami, agar kami sentiasa lebih peka akan apapun yang kami lakukan dalam hidup kami. Biar dalam pekerjaan kami, dalam persekolahan kami, dalam pelayanan kami, keluarga kami, dan dalam masa kami membuat renungan. Dan semua ini adalah untuk Tuhan dan untuk kami, membantu kami untuk lebih dekat dengan Tuhan lagi. Terima kasih Tuhan untuk berkat Tuhan dalam hidup kami sepanjang minggu ini. Dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat, kami telah berdoa dan bersyukur. Amin.